Je suis là où tu fermes les yeux, dans l'obscurité de ton temple, là où se dévoilent tes animaux totems, là où prennent vie tes moments de grâce, là où ton authenticité se délie. Je suis là où tu fermes les yeux, là où le vide incarne, où l'absence rapproche. En ma présence, le temps se dissout, l'espace s'absorbe. Là où tout s'efface, pour mieux te refléter. Je suis la lune noire qui éclaire tes pas sur le chemin invisible de la bouleversante et intime conscience. Je suis celle qui susurre à ton oreille d'écouter le silence, de cesser de parler, de cesser d'intervenir, de cesser d'interpréter, même en pensée, de cesser de tout faire pour mieux t'apparaître, mieux disparaître, pour mieux réapparaître. Je suis la lune noire qui guide tes pas sur le chemin enchanté de tout ce qui augure. Je suis celle qui expose tes gestes et met en lumière tes faux pas, non pas pour te gronder, mais bien pour te guider, pour t'assister, te permettre d'avancer vers là où tu souhaites réellement aller. Ce que tu ne sais pas encore, je le sais déjà. Ce qui t'échappe, je le possède. Ce que j'ai construit, tu l'as déjà fait. Ce que tu aimes, je l'ai déjà touché. Je brille dans tes yeux, je circule dans ton sang. Je suis celle qui germe en toi un souffle de semence, une parcelle de renaissance. Si tu regardes miroiter les étincelles de ta créativité, tu me verras à l'œuvre. Je suis l'étincelle d'espoir qui veut laisser tout entrevoir, toute possibilité poussée, tout destin s'étirer. J'ouvre des brèches, je crée de l'espace, j'écarquille l'étendue de ton infini. Je m'intéresse à ce que tu désires. Je t'invite à sonder ton imagination. Fouille avec moi dans l'antre du néant. Découvre de quelle création tu rêves. Vois ce qui te rend vivante au plus profond de ton cœur. Fertilise tes espoirs, féconde ta foi. Dis-moi ce dont tu as envie et tu l'expérimenteras. Dis-moi celle que tu désires être et tu le deviendras. Je suis le temps qui s'écoule, qui découvre des possibilités, des trouvailles, des paysages, des trésors enfouis sous tes automatismes, des perles, des étincelles, des ailes qui prennent leur envol, un destin qui s'offre à la vie comme un germe qui s'enracine, un arbre droit comme l'horizon, une audacieuse qui délivre l'amour, une nouvelle vague de vent prête au départ, majestueuse, libre, je hurle à la lune pour tout faire chavirer, tout revivre.
bord, installer des ailes aux immobilités, y ajouter de l'espace, y insérer de l'ampleur, agrandir le temps, fracasser les frontières du réel, te délier du passé, rendre à l'instant sa vérité et te permettre ta nouvelle identité. Pour devenir, je t'invite à aller là où tu n'es pas. Tombe en toi-même chaque fois plus profondément jusqu'à la vacuité. Alors, tu pourras refléter la totalité de la lumière. Et dans ce miroir universel, ta plus profonde présence pourra se refléter.